mesra. Saruting. Ning orin suud, bin, bin, Gung, bin, bin. Kadung nyentel bunguté. Iya, bin, bin, bin. Itu di tangannya gitu, pang sing kenyel. Benawang uling joh, mau gambar, ayo, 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 ayo. Niki jangan sih, niki jangan. Halo. Niki. Engkén. Tuh, tadi bungut jangan udah. Jebret. Ada yang borong bangkung masih mana? Atau sambung. Ben, aku boyong. Oh, ada artis ini. Iya. Penyanyi Bung Rai kan? Mesok. Siap-siap, Bung. Bro, yang iya. Wak, kepak. Itu, Bung. Iya. Pak, Pak, Jack. Iya. Pak, kepak. Rasa mending, Jack. Iya. Nurut rasa mending. Iya. Oh, konden, konden. Iya, konden. Barengan jak nasib. Ulang, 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 ulang. Ngerah, ngerah. Siap-siap, iya. Konden, konden. Iya. Pas. Lambat, lambat, iya. Konden, iya. Woi. Adi cek barengan jak nas, ampura. Lah. Ura, konsentrasi kok. Ih, udah bungut jangan boleh. Iya. Pak, Pak. Aduh, wah, iya. Saya masih tukang suling. Hah? Miratu ngaya jumah dangin tukang. Saya masih. Masih ingat. Ulang, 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 ulang. Ura. Nyentel bungutnya bekelus. Leh. Iyo. Coba. Empat kepak. Waduh, yo. Yo, so. Adi terlengah-lengah. Bin pok kan saudang nggih, bin pok. Musuh. Terang, terang. Oh, sini Pak Gangsa si Dori udah. Iya, mantap, klenang si Dori. Suksma pun abuh, sampun ledang aturang ayah saking joh. Nembe ngaturang ayah jagat Lembeng, tiang nak besebat-sebat, nyen sing nawang Lembeng, nak gumi seni jejeh ngaturang ayah ni ada nak bebalih, ternyata rame luar biasa, suksma banget semeton titiang sareng sami. Ni mare sekan-sekan gumi seni, punapi kabar sareng sami Lembeng becik. Sampun ngajeng napi durung? Durung. Era durung masih. Mara polih nasi jedau gedang dadi alih apa sing senawang. Ampura dan sugra titiang nembe ngaturang ayah sampunang bingung tiang glemen. Nyen ini pragina tumben ngenah bungut cara buaya. Wastan titiang Madé Blauk anti galau. Blauk niku wénten artinya bla uka, bla belajar, untuk ka kesuksesan. Belajarlah untuk meraih kesuksesan. Oh, itu artinya blauk. Tiang asli saking Bangli, tiang kos ring niki Batubulan, kawitan Batumadeg, hobi Batu Akik, astungkara bungut Batu Kancing. Tiang nak iri jagat Lembeng, apalagi Gianyar gumi seni, seniman akéh, di penonton samian seni-seni nak jejeh. Iri tiang, napi mawinan iri? Apa gaé di Lembeng maju? Napi mawinan? Karena ngelah pesisir pantai. Gianyar, Pantai Lembeng terkenal. Pantai Lebih terkenal, Denpasar, Pantai Sanur, Badung, Pantai Kuta. Klungkung, Watu Klotok. Karangasem, Candi Dasa. Jumah jangan di Bangli, rumah sakit jiwa kan lah besi. Apa sing ada? Paling lacur gumi ini, paling bebeki bisa yang dia, di sing man pasé di dia. Bahkan dapur dia mangkin penonton niki ring jagat Lembeng, kocap tigang banjar niki, Gung. Tigang banjar, ini sing uling Lembeng. Uling Songan, orang sedang kebak kan? Wow! Mula kénten sira dan uling Bangli nak jumah jangan kénten, kénten ja keras-keras, kénten ja lembut-lembut, né gumi Bali penuh dengan godaan. Satu bulan terakhir, kenapa tuh? Ada tamu matembakan di tajen, ada biasanya siap mapalu, né saling tepek nyaman dia. PKB uyut, apa kadén uyut, angga sing ngerti, padahal itu dua tiang, kita dua sing ngerti konyang itu. Né bos sing kena ban kén berita, né sekan kén berita sesing. Sakémaon, napi sané abdiang sareng sami ngiring lestariang pakedék pakenyung semeton titiang sareng sami, peturu nyama Bali nika paling utama. Tepuk tangan buat semeton titiang sareng sami. Ya, nak iri. Tepuk tiang ibu-ibu liu mabalih. Apresiasi luar biasa. Kemarin anak saya mabalih ini, Bu Yati, apalagi mémén tiangé. Mémén tiangé jadi sedang ngelah HP baru, magenep. Ada TikTok, langsung. Ada HP, langsung. Ada HP Pro, magenep. Salam interaksi. Jak dua kan, beri pal benar. Sing ngerti kan? Apa ya tuh ngetop gitu milu. Tolih jani kalung joda, kalung joda, milu tiang kok lagi ni, biang mémé kalung joda, gedak basang tolih tiang 2 juta gram mas. Minimal selaé gram, minimal 50 juta bisa berpikir, oke. Dia ngalih pis. Akhirnya ngalih tiang di online, wénten perak, mas semprot, misi emas, di 700. Waman badong barong macané gedé. Nika kebelian. Pang misi koné sentang perpeledoan cara jani. Beliang tiang di Pekan Bangli, beliang tiang ngaji 100 selaé beliang tiang. Banyak cara jani. Wih, baca-baca cuma tiang perpeledoan luung nak langsing. Memang tiang mokok. Gedé, bang tiang sing isi, karena basang gedé, jet gedé, perpeledoan, kayak gini cara nangka mah tapis gitu. Mana sing kena bang jani. Nak kénten begumi cara jani pangenah ya mewah, pangenah ya sugih. Ingat orang pintar mengatakan, "Jangan malu kelihatan miskin, malulah ketika kita berpura-pura kaya." Itu yang paling sekarang. Asal bejengek, apa bedik agon nak luung. Remangkin umi gawat, bis lewat. Mula biasa ada bis lewat tuh. Karena pergi ke gunung ke siapa siap. Nah, dia tuh bis. Oh, niki bis lewat, kira? Oh, lewat. Hah? Tan buat awak, saya mau takon. Saya maksud ngaji ngelasang buat awang mereka biasa bis lewat mriki. Umahné. Oh, sentro mriki. Pasti nih, Pak. Oh, sentro mriki lho nih. Ini nek motor bangsat. Oh, sentro lho. Tadi, tadi. Tadi kan sing ngembang tadi. Tapi nak besik sing ngembang ajak siu né ngembang né kan bandingan. Tuh né jadi yang penting kan punya gamelan apalagi. Tepuk tangan semeton titiang penabuh luar biasa. Oh, tiang meriki uling Bangli ke Jagat Lemeng 1 jam 12 menit. Wih, penabuh tiangnya 2 jam ai. Uling tuh. Tiang ngajang gamelan TV. Latihan TV. Tabuh tuh kan baru besik. Oh, genap sih. Belar penabuh. Oh, liu tawang tapi. Nggih, semua tiang bujur aku nang. Lo, lo, lo. Ah, mik mati apa engken? Nah, pergi tabrak bis ya. Aduh, katik sati mangan. Beli. Nih, penampilan katik sati. Nyak debak gitu tetanus, kadén amang liak. Sing san beli bisa ngalih tongos, mirip banget kita cara beli ngalih tongos. Ah, bisa-bisa nggak ibu ngalih tongos, awak oleh jual main bisa-bisa nggak ibu. Ya saya mang tongos itu dulu ada tongos, ini kena beli sebenarnya. Loh. Tadi malah beli nggak kita lagi kena beli. Ya saya depan di cacar kita carana, mungkin kan beli lebih jam di tain sana pada kita beli kita caraan beli ya. Mau dia beli barang nggak kita lagi kena beli sebenarnya. Pantes tuh Betara ini ngejang bungut di punggalan lebihan pete. Pesu nih, pesu uling duni, jero penesu uling duni nih. Pun ampun dija niki, ampun dija niki. Pesu nih, nak senadi makelo-makelo jam 11 mau konyang samrak. Cang berpikir tawang beli. Again. Yén cang pesu, yén cang medal dija pesuang di sisi apa di tengah? Nah, iya tuh nih takon. Swastiastu Bang Sobo. Apa? Aja kan. Biasa, mantan ampun, pura-pura jelek biasa. Ada petakon mara di sisi apa di tengah pesuang? Di sisi. Di sisi koné ini ngorin sopo. Takon iya, takon sopo. Engken. Yén di sisi kéngkén asané. Mana, mana? Eh, kéné po. Yang di sisi engkén asané. Manis. Ih, sopo ora nah dong, Cang. Engkén asané. Amun di sisi engkén caranya manis. Manis pun. Oh, man sisi manis. Oh, yang di tengah kéngkén. Oh, ini nyambung nih. Swastiastu coba dulu. Ya, dah, dah, dah. Aduh, coba. Aman masan layangan, ada pos-pos melayangan. Jaket apa? Beli bebeki, beli dan ada kita tawang beli sanadi ngoleh-ngoleh kita. Tapi ngoleh, Cang. Cang demen melayangan sesama rare angon mulut itu. Sing tawang beli pasak kayu selem tuh. Aduh, batu kayu selem. Ajak kolok, kolok, kolok. Ada benak. Di sopo musuh, bibi ada benak selem. Di, nah, pesu, pesu di sisi koné ni sopo murin Bang Manis. Nana ya nyata beli. Ngoyang, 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 ngoyang. Ditu malu nali. Pesuang pandiangan jak cokordo karyangon. Aburer. Aduh, sangar. Ayo beli tabuan. Tabuan. Tabuh, ini nih tabuan. Ada macam-macam, Jo. Raga lampang. Sare, bro. Nak misi magebyong. Nyalah, muka langsing, Pak Byong. Ulang nah. Ulang, ulang, ulang. Pengamat seni mau balik. Iya. Syukur tuh lari angon. Aja lah, Beli Sopo. Jak dua nih, belum matimpal, jak dua. Maminon, minon lén WC. Dah ketang dah uyak I Komang. Komang ni. I Komang Jarwo. I Ketut Sopo. Duh, gedé. Ini tuh, ini di jenang. Dua yang ngalih sandal. Ada kan? Iya, kulit Islam kayak ke sandal Islam. Oke, toh. Oke, sayang. Ini beli nih. Injap isin gebyong beli nah. Ada jengit-jengit gitu. Anu ada lagi sesep tuh. Anu leran mau kenyang tukang bentuknya jak tegang ya. Santai nih. Saya jelas tegang yo paling cenik. Ija beli udang gitu. Begenap nak udang kurator ada. Oh, udang. Nah, nah, ulang nah. Oke, one more, let's go. Let's go. Hei! Ya, artinya sing ngelah norma kesopanan. Cang orang sing ngelah norma kesopanan. Ada perizinan nges-nges gitu, gitu. Cang isiang mi. Begitu? Cang kal ngigel, kengkeng cang ngeges jet. Main. Beli ngeges nih. Dini aku dini. Coba, oke, kita. Oh, cara ibu tuh ngapa banten, mara tawang beli. Iya. Ya nyuwun banten misi canangnya gitu. Benar, benar, benar. Kayak kan aja genit cicit mirip di sako ketang ugar. Oke, kembali ke laptop sayang. Up, nen, macelap halus sayang. Ada. Banget-banget, buang. Kok saya ngerti kenapa nafsu keto aja, Cang, please deh. Santai. Tukang kelentuk apa? Iya, iya, iya. Wak cenik yang ngak cenik. Sangsot jenane. Memang itu kereta, memang ini memang manggung gitu. Manggung ijo. Orang asem. Anu magenggen gendeng nih. Bensin di dalam. Ayo, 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 sayang, ayo, sayang. Konden! Konden diberi kena. Ayo, itu jangan-jangan tuh mau bambal. Apa itu tuh? Dangap, dangap. Ah, keren, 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 keren. Ah, ben kejengat-kejengit. Mau nabuh rembeng, perlu dua kuok. Pas. Dua ngase mau gambar. Ya? Ada dua ngase mau gambar. Ada dua ngase mau gambar. Sing tadi lebih, sing tadi kuang. Sing tadi lebih, sing tadi kuang. Ini gumul. Nabuh ada kuota. Oh, nak mula keto, nak ini nak mula genap-genap, asal lebih, sing mandau nak mula keto. Mula lihat orang beli. Benar. Alih marah jam pesu, dija beli ngalih sae. Yen done ibu-ibu Dewa Ratu kemunduh di muka-muka ngalih kursi. Nih di belakang, nih lanang-lanang ngalih kursi, dua dayane. Nggih. Oh, ada fotonya cara cang. Nggih. Ada besi. Oh, ada besi. Ibu nih baju hijau nih. Oh, ragane sing ngomong baju hijau. Ada ibu nih baju hijau kan. Lihat potong ibu. Tuh, madan, tawang beli potongan PKK. PKKP. Padat. H. Kental. H. Kembung. Genap kursi besik, Bu. Genap. Biasanya kita beli duit 10.000 nah. Sing genap makanya agak miring nih, Kak. Yang di samping, Len, Ben. Ada kan? Ah, tuh madan PKK masih. PKK. P. P. Padat. K. Kental. K. Kesep. Yang di samping ngajak dua tuh, Len, Ben. Oke. Cara gedebong majemuk. Artinya? Ngobrol gue lemu. Ah, gede majemuk deh, pede sana. Kita emansipasi dini, bayang untuk kene PKK, gerakan bagus. Bener. Wih, dija ada lulu dini di Lembeng. Di Lembeng. PKK kompak. Ah, PKK kompak. Ada P3R. P3R. Iya, tempat pembuangan sampah. Yén ke pura sing dadi ngaba plastik dini doang beli. Oh, iya. Yén ke top gumi dini luar biasa, buat tersohor di Jepang, tepuk tangan untuk gumi riki nemun. Sing penting ngaba plastik. Sing dadi ngaba plastik, sing bilang ngaba plastik, caplok, ngajak PKK dini dibuka. Botol Aqua sing dadi. Hah? Botol Aqua. Dadi adep bisa dagang. Oh. Pengelolaan sampah ini luar biasa. Jemaah Aqua. Di sopo merebut. Ai, ai, ai. Duh, ke kendaraan beli, tadi kita pedalem nah. Kondéng lunak kuat adéng-adéng wé bro, santai, santai coy, santai. Ulang, ulang, ulang. Yén belepas marem magebyong. Lambat! Lambat! Eh, dangap-dangap, lambat, lambat. Piong, ada yang ngalah. Asal berebang, piong. Piong. Eh, kejengak-kejengit. Tuh, ya. Ulang, ya, jebol. Kondén, awak tukang kendang, tukang ugal mara bagus. Senyum ki Pak Mai déh. I love you, baby. Oh. Eh, ada yang nih, Gus. Kada berong bangkong, musuh. Ah, slow, slow. Cenik menit. Cenik menit menyingga malah. Menit. Tuh mati ya, dane léak. Tapi léak nih orang. Oke. Tukang kenceng aja nih. Wah, jak 19 kamu. Oh. Dagang punyan-punyan dia. Adi biasanya tukang cengceng mojok gitu. Ya kan? Coba ke depan nih, beli. Ah, ambeien. Oh, bulan itu udah ngosnya. Oh, nah. Sengken. Beli. Pas santai nah, beli nah. Ah. Gue ngaji tuh, Sa. Gue ngaji. Gue ngaji lumbung kan. Nih gue ngelembeng, nih gue ngelumbung. Segera tuh gue ngaji. Nah. Ampura tuh gue ngaji nggih. Nggih, ampun ling dunia tuh dika. Oh, ampun. Nggih, kadang dia nak atiban begitu. Makah nanti tuh. Gong buka kali. Gue ngaji. Aluh ngambal titiang tuh. Sekan gong taler nggih. Pokoknya yang ngambal lah celuluk. Aluh. Nggih. Geruwet-ruwet. Oke, itu. Tukang cengceng tugasnya dicit. Dija cicit yang makinyuk mereka orang tadi. Aluh, yang makinyuk ke kanan, kacret. Yang ke kiri, kacret. Begitu? Yang ke depan, begitu. Kacret. Ampun, Gung Haji. Face to face mata your tujit. Sugra, sugra, Gung Haji. Kalau boleh atu madiman. Nggih. Bu, Bu, Bu izin, Bu izin. Jak nyén. Cokor do. Mami dang lu, mami dang cokor do karak. Wayah. Pokoknya tetap tenang, apapun keadaan tetap tenang loh. Oke, kembali ke laptop. Cenik Dewi. Panggilis menjadi. Gentoro nih bisa pulang. Yang lancar loh. Ya. Ye, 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 ye. Demen aku. Dugan ngaé, kéngkén dia bengal, aduh. Oke, kembali ke laptop. Durung tuh, durung. Santai tuh, santai. Tarik napas mundur, nggih. Aduh, jak mulai banyol lah tuh mulai. Oke, siap. Nyén moto, nyén moto. Kameramen. Oh. Adi nu idup tadi padahal sudah terbacok di songan. Oh. Dong, tato ini patuh. Oke, sayang. Pregina bedak ya. Segera ngaji hisab ya. Bukan siap. Tuh nanti bukan siap. Kadén mau makinyo, oh, mijit jangan ada. Pokoknya cepurduk, cepurduk tetap tenang, oh. Jang do pada dalam aja, dot, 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 jang lu. Rapi ini mirip dot nama. Udah gitu, antara penari dan penabuh harus seirama. Siap tuh, Bu Haji? Batin kok, eh? Pasti nungguin ya. Tadi gitu, Bu Haji, belang jet kata Bang Li. Tadi gini. Ises ganti utun dengan Li. Siap, Bu Haji. Wong biang sing mriki. Tadi gitu. Oh, Bang Opil tidur. Gedean, gede. Gedean bayu, Bu Haji. Ampun, aku kimut-kimut biasa, man. Gedean dek bayu. Majun kidik tuh, majun. Pang jelas satu. Mungkin mriki tuh. Mriki nggih, tan, tan, tan. Agak mriki nih kidik. Ampun, Mas. Nah. Oh, kan mesti di puri ngayah nih gitu. Bener nggih. Ampun, Surya Matu, jet di tangan. Surya. Ampun, yang lagi jelak-jelak kénten tuh. Coba Pak Jokowi ngono panak tuh. Seksi Pak Jokowi. Kapan datang dari Jakarta, Pak Jokowi? Itu cucunya ya? Begenap rambut. Ada nggak Pak Jokowi? Oh. Pas. Tuak gua ngaji. Tuak. Mula peseng ane gua ngaji kecek. Ngaji kecek. Tukang kecek. Tuak ngelih cecek. Nyak pas sejak kinyukan jetang cang doang beli. Ah. Apa sebab? Apa makanya? Terus belang aja cang. Sing kijap-kijap tuh ngaji. Sekarang tangannya di kendang. Tukang céncéng dijit. Oh, gitu. Beli salah satu mediman. Yes. Ané komplain tuh magamel mai. Apa orang? Eh, sayangku di sana, eh. Ayang, ih, kenapa kamu nggak magamel ya? Ih, tenang aja. Aku kan udah kenal sama kakak kamu ya. Tuh, nama kumis tuh. Oh. Hai, Besti. Ah, tamatan aku Tansi ya aku. Apa Tansi tuh? Aku mantan tak perlu kau tangisi, sayang. Wah. Ulang. Wow. Oke, siap. Oh. Mula dua. Dong lembeng biasa makan barong. Adi amol-amol tukang kentangnya maksudnya nggih. Nggih nih. Ini sing jak sing cocok to, Dona. Eh, dibuka, dibuka, nggak apa-apa, main, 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 main. Nah. Nyentuh, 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 nyentuh. Nyentuh. Main, yang mana? Main dua. Ajak udah itu, main. Hei, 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 hei. Sasang banget. Nang orang tukang kendang, ya tukang kecengkeng kan. Cak ben milu-milu tentang, tang, tentang, tentang, ada dagang bakso, ada. Oke, one more. Yang situ. Nih, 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 aja nih. Nah, nih, nah. Nih, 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 nih. Hah? Nih, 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 nah. Hah? Ané cén, ané tua apa ané truna? Dia matu, hah? Woi. Ané cén, pasti matu. Hei, ini matu ada. Aljo. Wéh, beli. Engkén. Beli. Lagi aja mau nyonyok Madu cai. I Madu, I Madu ada. Di Madu tuh, nak jemah-jemah yang nyulang. Oh, Madu. Ya, anu lah, panai pulu. Nih, gua aja mau. Dah nak kéto madu. Orang tadi dia bapak ci pulu nah. Eh, ampura, nak agung, kan? Oh, tadi. Paling agung pulu. Kenapa? Jangan, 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 jangan. Aduh, nah. Nah, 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 Ben. Eh, madu sing ngelik-ngelik to. Eh, maju, maju, maju depan mana? Nah, maju, maju dulu, dulu, maju dulu. Madu. Pangilis, pangilis, pangilis. Nah, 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 nah. Mai dulu, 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 mai dulu. Mesti ngayah jumah sing. Hah? Hah? Wéh, léak celana nih, Bang, nah, wéh, not. Aduh, nih, I Madu beralih mau bernyanyi sing, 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 sing gitu. Ngai, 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 kan. Siap. Pas. Pas semuanya. Adi nak muluk lagi dia bergerak. Yeay! Pas. Pas. Dulu. Dulu. Sugra. Luar biasa. Burung celepuk makan kedondong. Artinya? Tepuk tangannya dong, ring Ida Dané sareng sami niki. Sané sampun numbas kercis niki. Oh. Ah, nggih. Mesti kercis? Tumbén. Jani udah siap, Bang, nih. Yakin mesti kercis? Tumbén jani cara drama-drama pidan, cara arja-arja pidan. Oke. Iya, meli pentongos negak, mekercis. Oh, berarti ibu nih baju gadang nih maol mah ya. Double ukuran. Luar biasa makanan untuk apa? Apa? Untuk punya ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, punya keluhur nak mula kéto. Kudang ribu kadang beli penegakan nih. Aja kudang siki. Kursi ya. 10.000. Kudang ribu niki kursi ya. Tuanan 300. Mangali. Eh, dangap-dangap. Kan orang. Hah? Iya, Yang. Sini, Yang. Sing nggak barang begamel. Adi kita. Bepas ya doang hasil kuota. Udah naik gitu doang beli. Ulian semangat Ida Dané doang beli nyanggup karya mula gitu. Tumbén jani sebenarnya ada penonton luar biasa kéné. Dija beli ngalih seluk ini. Sing ada sebet konyang-konyang itu. Jagat Lembeng. Jagat Lembeng. Kayak angkat penonton berkelas-kelas. Maksudnya? Yé, ada di depan. Di depan. Nih, kelas brocil. Brocil. Berondong kecil-kecil. Oh. Apa sebab dari depan? Ada gitu? Karena sing ngidang beli tegakan. Dok, eta ada nak di. Lu ngeritik. Nah, artinya itu kuang kursi gitu. Pas bedik panitia ngaé kursi deh, makanya gitu. Iya, nah di belakang, seret tak mau nih. Hah? Brownies. Brownies apa? Berondong manis-manis. Oh. Iya, itu tempe telek-telek ada tanah, neng amplek di kéné tuh. Pelinggih. Di pelinggih tuh tanah ada bapak neng siang saka tuh. Tak monto, brotu. Brotu tuh apa? Berondong tua-tua. Gibah pang aluh nyemak. Bin, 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 bin. Mbere kéto sing kéto. Tuh ada ditu di bagian ditu, bin, bagian pokok warung. Ané joh-joh. Ah, bagian dini bin sing, sing man tegah ada tanah ada. Engkén? Brokoli. Brokoli deh, engkén? Berondong di pinggir kali. Nice. Oke. Nah, keras sama Surya sing kéngkén. Tawang itu. Ah, ajak motor kan sama Surya, ajak motor, emang aku masalah grup. Eh, kasihan deh lu. Oh, brokoli ada nih. Brokoli, ya. Berondong, berondong pinggir kali. Janganlah timbal ini. Bropu. Bropu. Berondong pulu-pulu. Sorry, Du. Lén jani pidan nak putih ya terang deh. Ané kén? Nah, yayang tuh. Oh, bareng layangan. Ah, baru jadi murah ya. Ah. Selam-selam manis. Bin? Cara buah manggis. Nih bapak nih kan kemudian nih gelindang, gelindang sebelah lain. Yang saya mang ngorsi meli apa? Gelindang, gelindang mulut ini. Jero mangku. Ampura macam 15. Ampura tuh. Ampura jero mangku di tiang. Dan biasanya jero mangku lain udang-udang. Baru uli Dangin, uli Bangli majalan kan ujan balas. Ya. Dini ndang apa bakal nyén ra? Nyén ra. Ih, pulu. Jero mangku ampura. Ampura ra tuh. Ada selincak-lincak. Nika di pura menang kan. Kat pelih tiang. Nggih. Nika cucu nggih. Putu, putu, cucu. Kénten niki putuné tuh. Sing paling putu, Madé sih. Kénten, oh. Ma, ma, ma. Wih. Juga. Eh, langsung jero mangku nang status. Engkén? Pergi bangsat. Dong orang bin gitu. Apa masalahnya dengan bahasa biasa, udah kemudian mana? Sang Rama Ayu, Dedek. Selam-selam manis. Siap. Yang sing meli kursi lah. Cara buah manggis. Ini dulu nih kemak-kemik ya, orang. Dia ben salam kenyem manis, beli nutruna tiang bejanda, sadang lunga mangadungan tresna, saling sayangan, saling kasih, iraga jada dua. Sini saya. Nih ibu ngentuk-ngentuk kan. Masih man kursi gitu. Ada rasa rindu, ada rasa tresna, neza sai gelang Bali, dia sempurna, dia sembajang. Apa? Ijo mantap Pak Kelentong gitu. Hah? Tong, tong. Aé grogi ya beli, aé. Aé lah pas sebelumnya, aé. Main sayang. Eh, masa masak udah di kantin lah. Kan kita satu berdua makan bakso kan. Tapi ulung betulnya kan kamu makan dari cing kan. Main aja, mriki, mriki Pak Gusti. Ya, Dan. Ya, adi Pak Gusti ada aneh. Nah, pokoknya nak menak, pokoknya gitu. Nak menak, pokoknya. Ayo beli, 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 dadane sama-sama beli pokoknya ibu. Nah. Ah, aduh. Pak Sugro, Sugro gitu. Gitu. Tiang akan kasih hadiah nih, siapa pengibing terbaik, tiang kasih uang 50.000. Memang. Eh, belian. Tiang jadi mayatnya mangkin iki. Belian plastik, atur belian punya, ring alit-alit duene. Memang. Karena di sini cinta bakalnya seni. Nah. Ada Sang Hyang Dedari gini. Benar. Nah, jadi tiang kan ngigel joged. Oh. Sira ja alit-alitnya kayun ngibing, tak kasih uang 50.000. Nah. Yang mana awak? Ini terbaik, ini terbaik. Ya, pengibing terbaik. Di sebuah ada ngibing, Bu. Mriki, mriki. Nah. Wah, ini baru kakak. Oh. Ayo, main tarung, main tarung. Eh. Halo, sayang. Nggih. Main aku. Rek menek, Gus, rek menek. Iya. Sing lah baju? Yang baru sita. Hah? Wih. Hah? Oh, artinya baju dong beliu, luwung segitu. Ini paling luwung gitu. Hah? Apa jawab? Siapa namanya, sayang? Ini cenik. Gedéan nama munyi, munyi gedéan potongan. Leli. Ya, nah. Doni. Bondi. Doni. Kenal aja Pak Pulu, kenal? Pak Pulu, kenal aja Pak Pulu. Aeng. Ini cekor Doni ini ada yang sebenar. Ini, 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 ini. Woi, Bang. Udah tujuh angun. Ini ada. Ini ada. Epo. Oh, Ebo. Oh, Ebo. Oh, benar. Di Ubud Cokor Iba. Ah. Cokor Ebo. Subra ya. Subra. Udang-udang ada boleh, oh. Itu hebat deh. Terus canggih kan ya. Ah, siapa namanya, sayang? Doni. Doni. Bapaknya siapa namanya? Pulu. Bapaknya siapa namanya? Oh, sing ngelah bapak? Sing ngelah bapak, ah. Pantas sing mau cawat, ya. Bo ngelah bapak, nyén adan bapak. Eh, nak dadi orang adan bapak bukan berarti engkén pang tawang apa nak nyén beda ilang saget nyén Doni nyén, ah. Pang kena ben ngingetkan bapak waktu telen mapangsek itu kena. Pesawat yang Doni buka pura, bukan? Omang nyén. Omang Gases. Rabies nih, Mak. Oh, tadi orang Pak Subang Omang Suwe kan mengerti pos ya kan. Oh, Pak Omang Suwe, apa? Suwe. Hah? Pak Omang SW. Oh, singkatan. SW. SW itu apa? Singkatnya apa? Oh, singkat-singkat tuh. Oh, Pak Komang SW kalau ada. Men ibunya. SU. Mémékné SU ada. Hah? Punya manyen. SU. Wah, ini ada nih. Ini ada nih I Doni gini SCW. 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 Sing bejawat. Bejawat. Benar, kelandur. Ah, jadi Doni ngibing malu nah. Ah, ah. Orang ya bapak nah, Pak kalau ngibing, Pak. Pak SW ke ngibing. Hah? Sing dini? Hah? Umah. Umah kan? Adi wak curhat tadi. Oh, di jumah. Oh, Bapak jumah, sing ke pura. Adi Bapak jumah. Nawang. Ih, ibu mai. Mai. Bapak jumah. Oh, ngelah mok. Eh. Beli. Lah. Nyén kan beli ni. Dari you. Dari you. Jadi, oh, nah, nah. Jadi kan kemudian ini nih. Kal magending apa kal ngigal? Ah, ngigal bisa barong. Bisa ngigal? Coba, yang bisa ngigal, coba tanjak kanan. Sekarang ngigal ada cokor. Lima, lima, lima. Cokor rebo, mantap. Apa nih? Lima apa? Lima apa? Ini apa robo? Aduh. Apa? Nah, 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 itu. Ah. Oh, jelek. Lén, tepuk tangan mau nih. Ah. Ya, ini semua. Ding, ding. Terus tanjak kanan, tanjak kanan. Sekarang berbalik. Cokor rebo mau balik sekarang. Sing, oyong, oyong. Jadi saya minta tugas Komang. Komang. Oh, tugas Doni, jadi sing cara ngibing biasa nah. Ngibing ni dadi patih. Nyak di patih. Melajah mau munyi lu. Saksana. Saksana. Hah? Dia pas keras sama di belakangnya nah. Dia, "Saksana!" Gitu, gitu, gini ya. "Saksana!" Gitu, gitu. Kalau nggak ngengek, gitu. Luas, luas bunyi. "Saksana!" Saksana! Nah. Bunyi, bunyi, bunyi tewe, bunyi tewe. Tewe. Saksana! Tuang, tuang. Saksana! Pulau, pulau. Taén mabalih patih, patih, patihné nebak-nebak rangda. Ah, to madan patih Taskara Maguna. Beh, jani dadi patih maling maguna. Nawang patih maling maguna? Amen sing nawang patih maling maguna, dadi patih maling siap. Weh, mana nah? Tugas patih nebak culuk, anda di culuk. Mokek. Ah, mokek. Nyak si Dori asal botol mendebakan, pas subuh bojok nih. Bah, bisa? Ah, tinggal munyi gambar lah. Tinggal gambar. Yang Pak Jeng, saksana. Bisa? Yang, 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 Pak, Pak, coba. Bulu. Coba, coba, wi gambar li. Misi gitu, betul. Muruk. Oh, nggih, nggih, nggih. Nong, neng, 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 Pak, Pak, bulu. Oh. Ah, grogi. Saksana gitu, Pak. Nah, ulang, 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 wé. Ulang, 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 Pak Sugan. Yuk. Udah mah kalau Cokorda nyepeng. Ya. Saksana. Ah. Pas, jani macelep ke langsing. Celep langsing. Seken jani né, seken, ngigal, ngigal. Nah. Pang sing pocol ngatur ngayah pang seken. Berarti SW ada. Saksana. Héi! Ini ada patih nyeresah. Patih kéné, patih. Cara nyebrang di bypass, patih. Nih, kan bisa ngigal mara. Asal ba ngigal muka langsing langsung ngagem kena. Ngagem. Eh, cai celuluk, eh, nyai celuluk. Bah, kena. Saksana, Pak Cil. Eh, nyai celuluk. Bisa? Bisa. Bisa, sekarang. Hah? Ulang, ulang. Lah, kadi Cokorda mau balik sekarang. Tepuk tangan yang meriah dumun sareng Doni. Lu cenik nih orang ngocok langsing. Oh, kocok langsing. Tong deng dong. Saksana. Eh, nyai celuluk. Bakso. Tadi bakso. Pak Esong. Apa? Tangguh, tangguh. Kayaknya pentas di BKB. Saksana. Pak. Ngajar, mati, mati. Adi seken-seken awak adi. Aman patih nebak ke basang, udah nyonyo cocok. Ini patih buang. Bawang ada seken-seken, nah kéné kan, sret, sret, udah kan, udah seken. Acting, acting, acting. Ini lagi ngantam gitu. Gue tawang milu grip tuh nih gitu. Aduh, biola, biola mancang. Pemanasan nih kalau ngantam. Ampun aja kalau dikit. Tapi saya ingat, iya, ini udah pasti kal sukses tadi. Sukses. Patih paling siap nih. Ya, mau jelas. Tepuk tangan untuk Doni dumun. Berdua malah bibit lembeng. Heeh. Patih. Patih. Rangda. Cén Rangda. Ini syukur deh, boy. Nah, mapan aigal Doni Luung, ini Bang Adiah. Nah, ayo lu nih. Adiah. Ah, boh, mana dia uling? Wah. Doni, mau tuh makan. Aku ke boh. Ini artinya peserta dan kini kan pengawas artinya. Harus passing well. Mudah-mudahan kan lain. Pokoknya apapun yang terjadi kan tetap menang ya lah. Enggak sih metakon artinya kan kini kerjasama yang, oh iya, ngisi yang lembeng nih. Masa? Masa lembengnya ngisi tuh gitu? Preman. Oh, preman. Oh, menang. Ulik-ulik menang, udah. Bani ngelawan tuh. Sing. Cenik gitu sing bani. Oh, tapi kuat. Wah, luar biasa milik terus. Nah, Doni, jani minum malu nah, Doni pasti bedak. Mana ya dia sih, Bang? Nah, minum malu, santai malu. Igel nih, mara ada tertunda. Oke. Beneh nih, nebak adeng-adeng, ya engal-engal. Oh. Mapan igel nih beli. Bali. Nah, minum, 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 minum. Minum biasa. Mapan nyak minum, jadi minum mana dia? Kalau nak ajak dua ngigal, pada mas lain nah. Awak selain, aku selain. Nah, ha? Sing nyak pilih mangali apa seket? Hah? Coba jelas, coba pilih seket. Nah, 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 nah. Ah, niki tiang mayadnya nih, alit dué nggih. Dumugi seni budaya Bali wénten mriki ring Lembeng akan semakin maju. Ingat, kuda mabekal, takon beli. Kuda mabekal, ini khusus untuk I Dua Aso, biar lah, bisa. Wéh, pés sakit tenang aja. Main, main. Main bilang plastik. Lu kayak tahu cukup. Eh, eh, eh. Wih, kalah. Main, main. Nah. Sana, sana lah. Asal. Oh. Siapa jenengé, Mas? Siapa jenengé? Jenengé siapa, Mas? Nak sing nyak ngomong, ya ngomong cepok, cek, oh, gumi Lembeng. Ai, nah, ada anak komangnya namanya. Mas, ada tanah. Komang susah, susah, susah. Ati monis seramé di celik gitu, mun. Komang heboh ada panggilan nih. Nih, man, seket karena waé negak kan, dan ini, man, nih, dua hasil. Orang, mak, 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 mak. Ini kan, man, bonus, yé. Waé mana sih bonus? Eh, susu pembersih. Ada susu pembersih. Susu pembersih. Eh, muli mula, muli mula mabegi, mula warna selam, susu pembersih, Bang, ini, nah. Oke. Makasih, ya. Selamat ya buat alit-alit dué nih, oh, salam, salam, Len. Oke, ini, Jo. Oh, jadi ini gembal. Oh. Great Jaya. Nah. Cium, cium. Berarti udah mau sombong. Oh, nih, kenal aja, nih, kenal. Niki Banjar Rapi. Apa? Banjar Bakta. Banjar Bakta. Akta. Akta. Niki, nih. Akta sih. Oh, patuh gitu yo. Mas, mas. Cepok kan sama Banjar Akta niki. Atuh gitu. Ada apa tuh, patuh, ha? Nah, mula kita sebang Pak kenyang deh. Banyak wibawa Cokorda Puri. Sudah udah nih sih, kan. Cokorda wibawa dubuk deh. Ah, begitu ya. Cokorda Lembeng gini. Oh, patuh aja tukang kentuk, oh, begitu. Nah, jadi selamat, tepuk tangan untuk alit-alit dué nih, ya. Iya, terus, terus. Jadi ya. Nah, ingatnya nabung nah, dia belanjanya pisang. Iya. Bener, bener. Ya. Terus ini, nah. Oh, ya. Yang penting buntung sampai saman bumi itu. Bahaya tuh, man, ngamuk, cek, oh. Kemudian bakat panjangan. Nah, ujang tuh bakat panjangan raga nak dadi pengayah ada nih. Suwuk ginane king kene. Kemudian ya suwuk ginane tuh mula lantas telebang yang ngayah dong ngayah, yang muspa dong muspa. Benar saja tuh beli cara yang dari nak luh sing gitu. Benar. Sina nak legai luh. Nggih, jemak, kemudian ada yang ngayah engken majejahitan. Benar. Ada di perantan di pewaregan, milu di pewaregan. Nyampat, ayah. Benar. Yang beli dari nak muani apa kan ayah-ayahan beli ya? Oke, tuh. Beli di dia beli nak muani yang ini ngayah. Sing jem, aduh, aja, aduh. Oh, ada aja beli. Aduh, aja. Oh, nah, kita ya minjak ya ada pengayah lanang, Bin. Mapan ada tugas cari perantan, nah. Oh. Nah, wedang minjak kau, oh, yang Nah, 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 ya, bagus. Sing nyai. Repot saja, Bang Bli. Ada orang ngelis. Bro. Oh, bener nih. Makasih. Eh, ada ngerunguan. Isi tali gitu. Gitu luung tabuhné, adi ada pragina bengong. Kalau di Bangli ngayah, di Lemeng ngayah. Itu luung tabuhné. Uling pidan kadang latihan. Uling TV latihan. Itu luung. Ini neng nong neng. Hei, hei, ini neng nong neng. Bangké, bangké. Ini neng nong. Apa orang sih? Ini tabuhné baru kan pasti ini dané baru penonton sareng sami pasti kita TV rang. Ini neng nong neng. Hei, hei, sebenarnya sih gitu. Men apa? Ini neng nong neng. Bangké, bangké. Ini neng nong neng. Bangké, bangké. Yang orang itu langsung bangké ini pesu. Oh, ini kan bergantung diri. Nyarwang sengkok sing bisa ngigel nyadi nyotang kéto pada tabuh. Tontonan jani di Lemeng. Wis. Hai. Pragina merdibi. Lebihan petel saya. Yén cang uli pidan. Kénkén ben nglajanin gumi Lemeng. Wis. Uli tahun kuda kondén ada baé pacang, Bu. Bu biasa Lemeng. Béh, cai mara pragina di telun, Bang. Otak Anda kosong. Boleh Anda mengecam saya, boleh, apa lagi, bangké. Timpal, timpal, cang. Timpal, cai. Cang timpal, ya. Dadi, sila timpal. Men Bangli kelawan Lemeng dadi besik. Cang ngerti, Bangli. Timpal. Timpal. Ah, yang ki betul, gampangane. Hebat. Hebat. Oh, Nasarudin. Yang cang betul. Bangké apa, Bu? Nang ujang? Puja wali di Pura Dalem Gedé Lemeng. Puja wali? Odalan. Odalan? Ané umpagin panitia. Prembon. Prembon? Bener. Tadi mesti kéké. Nah. Kéké, bangké apa kéké tu? Nah, kéné dini besai ada prembon, jadi kolaborasi prembon misi bangké. Oh, prembon misi bangké. Oh. Bangké. Tadi panitiané sing ngalih calonarang. Calonarang ngalih bangké misi, yang penting man bangké dia dek. Ini ada orang bangké. Cai, marang lagi impal kan sombong. Udah, jangan lagi. Ini lagi impal. Demen, demen, cang demen nih. Demen nih kan, tapi tolong pikirkan dong. Anda menyerang orang tua boleh secara manis membunuh karakter seseorang. Masyarakat Lemeng khususnya masih tetap menunggu penampilan legend. Jangan orang bangké, bangké. Di Mangkuan, awakang panitia, wéh, ring nyambut raya, Gusti penamasuran di cang. Ring Lemeng, malih pidan ja wénten calonarang. Neken titiang, titiang siap ngayah. Yang penting masih penampilan tetap eksis. Jani bangun bangké. Aku udah dari ya. Di Lemeng, né amuah. Wih, léak apa ben? Cewel, buang, ketok cai pulang léak. Main, nya bisa léak. Amuah, Petruk. Yén nu suéca coba terus di dalam, kin pandak, bang, kin cekut. Ada, ada. De, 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 kangguang, kangguang de misi undang-undang gitu. Ada, ada, ada. Ngawag kada di Bangli, kata orang kaya di Bangli léaké ngekoh. Dini di Lemeng léaké galak-galak, apa kata awak? Dini yén mai seken, seken léaké sing ngeci ama cang ama. Nyén léaké nambah kulit keriput kéné. Males ama. Keriput. Men. Tulang ké. Benah. Yén ci. Jelas nih. Sidang. Sasarannya cang. Anu kolesterol tinggi. Sing dok ya, anaké. Kerja sama yang baik. Iraga ajak matimpal, ampura nggih semeton titiang, titiang nembé ngayah, sapuniki titiang déwék titiang. Seket tiban titiang menjalankan karir, menjani pembunuhan karakter seseorang. Tapi tiang niki ring Lemeng, mara kang ngayah mai. Belauk ajak ke teka gongé mesaka. Mestimpal. Kéké bangké. Anda berarti tidak senang dengan penampilan orang tua untuk menghibur masyarakat Lembeng. Yén cang kéto tunang ya, cai udah sombong bareng lah timpal, Ci. Udah cang lah timpal, sing lah timpal. Gua nganti Lembeng, cang lah timpal. Kayak gua anjing. Ini tukang kendang. Sombong. Mek, gua deh. Beres. Ampura, semeton. Ampunang saya, ampunang bikin dampak negatif. Persahabatan di tiang. Jelek, murah. Mara bang arak, sud, pedih, mara yang mana bangking, gedel. Dong cacing jaga. Timpal cang mula kéto persahabatan. Timpal penampilan, cing lah timpalé. Men? Ya, lah timpal kéto. Bener? Yén cai main, yén ngajak. Oh, uling Bangli né main? Ya. Ci uli Bangli. Main lakar ngajak. Benar. Ke Pura Dalem Lembeng né. Yén ngajak. Ya, Pedro. Oh, si cangé. Di mobil cangé. Tadi sing seka gongé orang nyemput ke Bangli. Lah, otak. Sing mendalem kena tua. Lén di mobil cangé negak. Péh merebut di muka, pang paling kelihatan. Nyender di muka kena kang batis. Nyén sing tersinggung. Dan harga diri orang tua, saya bisa menghormati anak-anak muda. Saya bisa anak muda, biar terkenal, saya hormati Anda. Orang tua di belakang, walaupun diam, pemikiran loh. Jangan coba-coba dengan orang tua. Gegong, melang, nak kéné yang dot, kena tua, kamu keluar hidup, duk, duk, gambar aku bangké-bangké. Berarti Anda tidak setuju dengan penampilan saya, tapi masyarakat masih tetap antusias menunggu penampilan. Bagaimana Petruk kembali eksis dalam menghibur masyarakat. Sing lembeng. Itu karena penabuhé sing idang nyebut cang ke Bang. Enggak nih? Penabuhé sing idang nyebut cang. Adi to? Karena I Pulu sibuk. Ya, Jo? I Pulu. Bang, tukang klentong tunggal. Yén cang lagi, yén cang kéngkén jelék melah cang. Oh, berarti pelih cang gitu, tuh. Pelih. Benang nih, kéngkén. Jelék melah. Betul uli Bangli. Bener. Oke. Tuh. Kéngkén jelék cang, cang betul. Jelék cang orang. Cai mara, nah, pergi no masih ingusan masih di paban pekak tuh. Dia coba-coba nah. Oh, betul uli Bangli harus saling dukung. Jelék melah cang. Betul uli Bangli. Kéngkén mana? Orang cang. Oh. Pun nambut sing lagi pakai. Kéné tabuh igelang ini. Oke, itu benarnya kan jangan sing nawang. Suka duka. Orang seniman. Betul seniman. Bener. Suka duka. Ya. Timpalé demen. Demen. Timpalé sebet. Sebet. Oh, timpalé bagia, raga milu bagia. Iya, otomatis tuh. Oh. Menyaman sini dolar mati undang hidup tuh. Barang mati. Uli mati timpal. Uli Bangli, pasangan ideal. Nyén sing nawang dolar Petruk. Dolar 2016, mengalir ini udah hidup. Barang wae mati. I Pulu dan ngamelan. Oh, di dolar mati. Men? Cang nu hidup. Beli, cang. Men saya urip ada kéngkén timpalé gitu. Dolar mati nak sing nyambat kencang. Ada nak mati nyambat dari sini. Ah, penting ada nak mati nyambat. Keluarga yang menyampaikan, "Kak, Kak Petruk, nanang cangé bebangkau." Menanang anu Petruk bibitan bangkau orang, Kak. Oh gitu. Artinya yang ada orangnya nyak mati nyak. Yang sih. Oh, koné kesatria. Né melanin timpal. Kemudian sih. Kita setia kawan nih. Benar. Wis. Pelih, Kak. Oh gitu. Yang cai nak dulu. Perkembangan anak luar biasa. Wis. Mengikuti zaman. Canggih dan cai lah. Anak-anak generasi muda. Cang jelema tua, lekang malunan, lemah cang dadi jelema. SD ke sekolah rakyat cang sing tamat. Tapi masih tetap dicintai oleh masyarakat Bali Lembeng khususnya. Cang demen sok ego. Oh, berarti ya, nah, orino matinya, berarti. Udah sih. Oh, bolos berarti. Oké. Pelih, cang. Pelih cang mati. Oh, nyak mati. Yén jani udah sing cang mati. Oké. Apa, Kang? Semeton titiang. Duaning wénten piorah nyaman titiang. Balé pidan, Betara Mesinem. Balé pidan tuh. Perempuan. Bénjang. Bénjang. Nak kemudian kesempatan ke Ida Betara Sakti Mesinem bénjang. Begitu? Bin mani. Kesempatan cang aja. Begitu? Bin mani Ida Betara Sakti Mesinem. Hah? Bin puan cang nyak berangkat kemu seiya setia pada kawan. Dolar mati cang nyak mati. Wih. Bin puan, jani kesempatan cang aja. Masadu ajeng ring semeton. Sakalané nyama braya wewidangan jagat Lembang. Laksana atur titiang sané lintang sampunang munggah ring kayun. Menapa ini, Cang? Cang sing jadi apa? Adi anak mati tepuk tangan. Menapa ini, Cang? Cang sing jadi apa? Maksud cang junior sing idin. Apa junior? Cang sing jadi apa? Cang, cang mati, tulus mulut, ngenah. Guminé wayah. Men? Udah cang meratin nyama. Begitu? Bénjang ampurayang semeton titiang, titiang. Bénjang Ida Betara Sakti Mesinem ring pedalem malih kalih rahina titiang pacang berangkat. Élingang sampunang sumenia, titiang indik déwék titiang. Begitu? Apa itu? Cang bin puan berangkat kemu. Hah? Pang sing paling abiman cangé. Bener? Bareng atuang cang kemu nah. Seriang-seriang bayun cang mengawak. Tadi mati pura dalem kayaknya apa nama? Udah mati majakan. Yén cang ke dalem puri nyén tawang, dolar pasangné Pétruk, yén cang kemu sing ada tawang cang. Ngawak nih barang kemu. Oh, sing lah timpal. Sing dadi kéto, yén timpalé setok alih bedigian. Dok ya, soalnya. Nggih. Ngelah timpal, kencing ngelah timpal, ngelah timpal double jatuh. Dok ya, soalnya. Yén sing belum ngerti dadi jelema. PKK di belakang. Pétruk tetap semangat. Saja. Saya doakan biar tetap eksis. Kéto doané. Luar biasa. Cai, ada cang, cai uli Bangli ngelek-lek ngadakan timpal penggalan bang. Benar tuh hitungannya. Sing mulusakan penggemar di Lembang belum hebat. Baru tuh, Cai, benar, ah. Baru tuh di mobil. Mobil. Ih, konyang. Ibu-ibu ini maaf. Kak Pétruk, foto, foto. Video, video, selfie, Kak. Cang di butuh sing ada ngerunguang. Ada timpalé bulu lagi. Ya, kalau lagi, ya coba, yén cang uling-uling, kayak tinjau aku cang. Ngencah apa atuh amat. Cang, cang, ampura, ampura, ampura. Ampura di anak gak sombong. Ah. Betuling pidan. Benar. Seleper titiang. Oh, aduh. Tetuh titiang. Saking sué nénten déréng wénten bypass. Uli buang si gumi Lembangé buang Payogan Agung. Kang kéngkén di. Oh, aduh, level itu dah. Oh. Yang jani, sing, béh, bypass. Anu nepukin di Dubai itu. Hah? Google, Dubai. Google. Apa? Google. Boleh cang ngomong? Boleh. Saya keliru dari orang tua. Keliru orang tua. Anda anak muda, tolong perbaikilah. Anda anak muda, jangan sok ego percaya dengan diri. Jek serba Keliru salah. Anda, nak umurin tersinggung. Maaf, bukan manusiawi. Nah. Oh, bikin bukan manusiawi. Ya. Ada cang nak manusiawi. Gitu. Tuh nih, cang ajak dua terus menjujak. Yang benar. Ané kelihan murid, ané cendekan, ané cendekan, ngebang masuk ané kelihan. Nah, tuh. Kerja sama, sing dadi raga sentimen pribadi, apa umum cak, oh, gumi ini. Apa ketawa? Nah, begitu dadi cing ngomong aja, cang. Emang? Kita nawagang ring semeton titiang yang berayani sekalane titiang nasi nunasang ring ratu. Iwang titiang sampunang banget tangga munggah ring pikayun. Titiang jadma manusa puniki. Nah, jadi gini nih, Bro. Hah? Awak ngemarakan ajak dua. Dong kengken. Dua gong pernah kan? Ucap aja nama. Mapan pemarkin jadi mau tamu di jagat. Pura Dalem. Di Pura Dalem, di jagat luar biasa. Apa ada apa nika? Bang, di dua gong makin baca singa, pinaka tetulad aba ke puri. Aku contoh yang di Jabang studi banding ada. Oh, gitu. Bener. Dan ini kan benar yang ida. Apa ada bang nika? Kaplu bener raosang. Mamitang lugra titiang Ratu. Ratu Dua Agung titiang parakan duwé sareng kekalih sampun siaga durus, durus medal Ratu. Durus, Dwagung. Aduh. Bos saya ajak ayah, masa terus kena. Wah. Monto sesainé ajak ayah sing apal-apal, belum magending-magending, udah masih merereng, bener. Bener merereng. Man? Medal ini. Mesti kéné-kéné ajum. Sakit. Tadi sakit ini. Tomplok kanik. Kanik, kanik. Wah. Cai ngejang nasi. Masa gelah pesu medal. Karadak, karadak. Ngatos-ngatosan teka bregina. Karadak, karadak. Don Tabio Maradona. Naik, naik, Jan. Mula cik, lih, lih, Jan. Medal tenas, lih. Medal tenas, lih. Agung medal. Medal. Nasi itu dah di jalan raya. Logika, estetika. Yén dah di jalan raya, teka cicing ya kiri. Lih. Bisang ibané, yén Dwagung medal, kéngkén patut né. Kéngkén patut né. Patut nguntul. Hah? Apa ada berita info terbaru apa? Karpet. Inggih. Baru. Bersih, nih. Bersih. Bener. Nyuwun Dwagung. Inggih. Gelem-geleman. Aduh, gelem-geleman. Lek-lek nganggo kaos kaki selem. Dwagung, buka kaos. Napin? Keng kaos kaki. Meni. Aduh, buta watan di sing kulit bagus nih. Wih, kemudian cai manyelekan timpal mereren memantet, cai. Bener gitu. Kira kaos kaki. Hah? Ada nu kaos kaki misi kuku le bener mah. Eh, kulit bagus nih, Mas. Iku ngawur. Kadek ngangon kaos selem. Mara ci sanjane sing mengenah nak ijo. Hah? Pak ijo, Pak. Dani masih rangki nak ijo. Ikan nang ngintip. Mesti ngelagain, ci. Mesti ngelagain, kan? Ada tugas sih, mungkin ngintip, nak ngintip. Badak, ci. Kita boleh kaca. Apa ngintip, ci? Dwagung kan udah mencegah di Diana. Bener. Meh. Mesti lah. Eh, yang ngomong dong orang di Diana, Hah? Dwagung bereraga. Nah, nah, nah. Igis, igis. Nah, artinya ngomong pang sangkun. Ah. Dia Dwagung bereraga. Ah. Mana mesti lah ke tengah. Oke, ah. Kan ada cak apa tolak kok? Men? Sabun. Sabun apa? Sabun Sunlight, apa? Mandiri. Aduh. Eh, ini Raja Nista, nih. Oh, Dwagungnya mambu. Aji sabun Sunlight. Duang, Ci, duang. Niki ngintip kocak ini. Saya ngintip. Nih. Dwagung pembuahan piringnya ada. Pang lah. Angsul ini bani kapak-kapak. Nah. Pemain legend. Nah. Saput medangin batra. Iya, kan? Brengmeh. Umah bajuné kapah-kapah, laundry bané tuh. Nyak kulungan gobané, bagus sing cara cang. Di Perak tadi raja tampil ngaturang ayah di Lembeh. Nggih. Kancut nyapu jagat. Udang mapadra. Maprada, maprada. Nami sida kang lah. Ay, sombong nih, baru sombong. Tampil ke Lembeh. Ay, nih, kaman nyapu jagat. Hah? Konyang makenyos. Ay, udang prada. Ada saput raja nih langsung belen angin, gitu. Ngelak, ngelak kena. Jadi melatih, siapa ya? Langsé balé dangin, sing ngelak-ngelakang raja. Mula langsé balé dangin niki. Cé langsé balé dangin. Niki. Sing nawang ci. Napi? Langsé biasa. Sing nawang ngelak sabun Sunlight. Eh, gini, gini. Sunan, istri-istri ini belakang. Ibu-ibu. Ini ratu, kulitnya putih kasih. Begitu? Ngono tuh, anu ini susu pembersih itu. Sing susu pembersih. Mana kok? Lulur, lulur. Ini mau ketinggalan berita sih, Bro. Ini, Adi. Da konyang perawatan tuh orang itu mahal, sing mahal. 17.000 di warung-warung sekar-sekar. Colek, bek, sekar, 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 sekar. Ini adi kéné. Murin apa lulur? Adi kulitnya belang bungkem. Nah, belang bungkem. Lagu pang ten terus énten apa mangkin karya mau tamu wénten uleman pang ten lah adi lulur angin tuh. Lulur. Nggih. Jadi apa lulur? Ngakon sekar jagat angin bila mas selam dia. Pas. Cang anggon lulur api kéné. Napi merek? Rejang Déwa. Sing nak misi gambar sekar jagat, kita ada rejang. Sing, sing, sing. Ya, sing kalawa. Wah, ini soleh-soleh tuh. Ini apa? Sekar jagat. Sekar jagat? Ah. Bagus. Rejang Déwa pun. Sing nyak. Apa? Udit. Apa merek? Peluru nih. Apa? Rejang renteng. Nah, bangga. I Pétruk putih. I Blauk putih. Putih. Rajané selem. Mau, ini kan kenyataan. Kenyataan. Nggih. Cang takon kéné. Indik napi tuh? Kén saktiané putih kéné selem. Wadah. Saktiané putih, bas aluh pertanyaannya. Saktiané putih. Putih nika suci, bersih, Betara Iswara Déwanyo. Bersih, suci, sakti. Betara Iswara. Putih. Putih. Saktian putih. Yén Betara Wisnu nggih. Ih, saktian putih. Putih. Bener. Sing gugun cang nu saktiané selem kéné. Adi, napi buktiné selem sakti? Cai nagih bukti. Napi? Yén siap selem, nyidang majonan selalu putih. Men? Yén siap putih, nyidang majonan selalu selem. Amah ya. Tumbén nepukin raja mara pesu ngituang talu siap. Pas saja mara pesu kulit jangan amah cai. Niki Pétruk. Patuh. Cai dija mamarekan. Sik dua gong ya, Bun. Oh, sik Raja Selem. Ah. Bun tawang Raja Selem nglek-lek dini mamarekan. Mekamu. Cang sing kuangan parekan ke kéné. Cang berpikir ya, Din, lho. Raga kan ngayah di Kuriané, Giring Cokorda. Mula konyang ané gitu, selem-selem gitu. Di bawah ya. Nih, Cokorda. Ya. Kan, kan, ini timpal tuh. Oh. Yén sing ulian cai ngaé-ngaé gedeg basang. Ada ci mamarekan dini, kén gelah Déwa Agungé jelékang cai. Nyén milih pidan cang kadén cai. Wah, cai mati lengeh, lemah lengeh, ini mati lemah lengeh. Lengeh kan? Nih, cai makadang udah cang bang pesatak milih nih, kini udah di gelah pemimpin, ngelak-ngelak dadi. Bau ke tiang satak tuh, udah milih satu, pun pilih dia. Benar, kudu mang. 500. Iya, ban ci ben 300. Wadah. Kudu, Bang. Si korupsi, yén pejabat korupsi, biasa nih tim sukses korupsi. Pantes tim suksesnya sukses. Belum, ini kan maksudnya, nak plus 500 ini satak, cang, Bang. Yén onyang cang bang cang cai 500 cang apa amah cang. Terang ya. Men dia kelabu 300. Hah? Dia kelabu. Amah ya. Oh. Amah, lén ditu cai ngalih amah, lén gelah cai jagain amah, di suba lacur cang, mara cai maseselan mamarekan ini. Bos. Dolih dangkas cangé. Ngalihan ci pembantu. Adi, woi, adi bisa babak belur kan? Meneknya. Ngalihan ci mamang. Ija ada raja meneknya. Makejang raja ni sugih, presiden buta ada. Sira? Gus Dur. Yang ci sing ngugur ini. Kak Dapuh takon ini. Tukang penenyo tuh. Ngawang-ngawang. Nah, ada parekan ini sing udiang-udiang. Yang biasanya raja nyén timpal nih. Kan ada lagu raja. Raja peduli raja. Oh. Ini raja ngelah Déwa Agung, adi tukang penenyo timpal. Makejang kada ciduk raja nih. Udiang lah parekan sing udiang-udiang ngamakin medem. Woi. Ke piring cai ini ngamah. Cang ngumbain raja, ngumbain piring ini. Nih, ci biasa ngorang bangsat, jadi cang ngorang bangsat, ci parekan bangsat, nih. Awak parekan patuh anak buah, ci udah sing ngubah piring. Kadang ci bos ban gini. Yo kéto ci galak kan, cang. Langsung mau piring. Apa itu mau piring? Unduk kan pantauan cai. Udah umah ci ini lho. Ada yang malu unduk sing tawang cai. Engkén, nah? Cang, nunas nih. Hah? Matang ayah, nunas. Belum nunas. Kau itu. Hah? Ngemak kan cai. Magaé. Wah, ada berita magaé. Magaé, cang. Begitu? Mun ampang redep pragat gaé. Hah? Lipetin piringé sing ada. Nyén ngumbah? Sing tawang. Wayan ngumbah. Eh, Wayan, Wayan. Cang raja Wayan ake. Eh, Wayan to. Iya, iya. Eh, yén kéné unduké dongan mekat. Ah. Mekat. Cang api jelék adi raja kondén cai nyakitin panjak sajaba cai nyakitin. Ah, ampunang kénten. Nah, sing tidak mekat cang. Ah, ampunang kénten. Nah, kan ampun raja, né, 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 né. Mak, adi raja. Adi cang kalau gitu. Adi cang kalau cai tanggung jawab. Adi cang. Cai ngedalang kulit semalam dadi raja. Dadi raja jemak. Nyén. Cai. Cang. Oh. Cang sing bisa menékin nyuh. Kadén ada nak dadi raja. Jangan. Bawang, jangan bilang gitu. Nah, ini. Nah, cara kuluk pecing di rumah. Oh, banding rambutnya dua aku. Iya, itu aku dah apa? Lemo sing lah etika dan itu. Lemo ngawag. Iya. Mas Ugra sing, adi nas rajane gapak gitu. Weh, Ugra, mara gapak nas lemo. Weh, iki Petro seneng. Dia sing ngomong nih, di puri. Engkén. Di puri ngomong, di puri sing ada nas, ada nas. Ini di batu itu nyangkut nih. Oh, kan tadi orang tenang. Alusan deh, alusan deh, di puri alusan. Napi alus tenang sih? Tengah. Lah, ngomong. Oke, oke. Berikan gede tengah ati dulu. Ini orang apa nih? Tegaan, Ruk, tegaan. Menang itu. Wah. Wah. Lu kok galak sih? Mau bahaya sih, mau bahaya sih, ngomong. Eh, gini caranya, raga ngelah raja ngambul-ngambulan, vaksin terus, bedik gue langsung buka, tek-tekan. Nah, nah, nah. Belakang. Eh, belakang itu. Ah, bang tekak. Aduh, cara kuluk medem di bungut paon. Aduh, aduh. Kenapa lo, Bang? Jepit tuh. Bocil mau beler, bro. Yang mau jepit itu yang kena dua gong menek nyuh. Nah. Angin, angin. Niki sekarang tuh dua gong puluh. Nyok, penek nyok. Apa ya, penyok? Ah, main roroban ya, Bang. Roroban, baru nyok, nak, mati. Dua. Ada si bapak pantat aja. Jangan, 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 ampun, ampun. Aduh, aduh, aduh. Punapi, Bang? Punapi? Saya mati nak, saya mau palu. Tangi, tangi, tangi. Tangi, tangi dulu. Oh, peleng anu, jang. Kan goreng, jang, bro. Iya, jang. Tekekang bedé. Betapa kini ngambil-ngambulan raga, ngelah inisiatif harus. Jang kasih tawang, jadi. Dua gong menang, dua gong. Nanti sekarang saya, no. Dua gong menang, dua gong. Ya. Ulang tekekang. Pasti ngambul. Benar. Lagi apa ngambul? Nggih. Menang nyok sing, tidak. Ada raja jangkah gitu. Dia tadi baru ngomong. Enggak gitu. Lah itu deh. Ya, nano, cai, udah keliwatan, ngono. Melang kan, cekang, melang. Wah, sing madaya, cai. Kan tiang kenten. Bobang di bawang, nagih di tenas. Ini beda, aduh. Oh, kene kena sini orang cucu bakti, kene lah. Tiang kenten bau, nah. Kene nak. Cang kar ngematiang iban cene, mapa sareng tek-tekan cang mulut cai. Akan kan kenten. Mati cai jani. Engken iki, engken. Adi bohong matiang Pedro. Adi bohong matiang Pedro nengken. Nengken. Iya, besin. Wah, cai, mau ngelanggar cai, mau ngelanggar. Ujang ical di panjenengan duwe. Nah, cai kan di puri, terus ngoyong di puri. Tanggung jawab. Ngoyong, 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 ngoyong. Niki benar, niki. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Dong. Engken. Gelah laple, gelah laple. Adi benar. Ring ija panjenengan duwe ni? Duyut nah. Engken. Pang sing tawang ken banyak. Nggih. Dugas kopi. Nggih. Kadep kabliang bahas pang payu ci ngamah. Adi panjenengan puri apa? Ini raja bedak. Pantas bawa bumi ini. Gitu lah, gitu bang banyak. Makan ci bedél macam ini. Tumbén lakukan raja. Beti proyek. Dot ci uyut kan. Nggih, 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 nggih. Saya bungut di Petruk, bungut lamis. Nggih, nggih. Mani di Banjar, Bang orang. Dwagung panjenengané ada kok kita bungut. Kan Dwagung heboh. Terus, tahu. Ang sudah mau malu. Nggih, tiang, Ratu. Lega sebet nata mula sing dadi anu. Patut. Kéwala kéné, yadnya suba mamargi. Nggih. Bin jani banyak ké sumekep. Mangkin punapi mangkin, mangkin? Jani bakal mesti cingak kelak ke Jabo Kuta. Oh, tiang kan nggak dayu gitu. Petruk terus pun lagi bang aluhan gitu. Ci di puri ngoyong ci nyago cepok. Oh, nyago. Ma, malu mai. Cang panggilan. Oh, dayu. Nah, nah, nah. Paling anak kan kalau orang dia. Bang situ. Oh, nah, nah. Kurunang reng tu, jang besi proyek tu. Kurunang. Pok, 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 pok. Aduh, beli. Hah? Ya. Ya, yang dia. Beli mau banten saya apa sing? Oh, lengkap ya banten. Beli cepat ya, nah. Ya, yang dia. Siang-siang mau yang jam beli. Ah. Main deh beli, cangnya beli. Iraga wiro amau. Main deh beli, main deh yang ibunya nalenya. Ada apa ini? Adik, adik nak ikan. Milu kalong-kalong belum jeringin. Jering-jering belum kalong. Cang berpikir. Nak pun lengkap, saiban suba, segan suba, macaru suba. Kemudian ada gamang tuh. Gamang koné. Yang ujang milu melaib. Oh, cang orang gamang. Hah? Bakat milu melaib. Iya. Lemah nih. Masa sih? Jelema, jelema. Cara jelema. Yén sing ungu, mai loné ke pantai nih. Iya. Mai. Kemudian. Mai, pantai nih. Mai, mai. Ah, jago ngobat bulénan. Apa tuh? Kalpanak. Hai, cowok. Hai. Cowok. Hei, cowok, adanya cowok. Jangan, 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 itu makan dulu, jauh. Bapakmu dagang bakso ya? Kok tahu? Iya, pentolnya dua kan? Sing pentol. Apa? Lato, lato. Eh, aku nak dipertanyakan, cowok. Hah. Halo, cantik. Hai. Bapakmu pedagang air minum ya? Ih, kok tahu? Bisa menghilangkan haus dalam diriku. Bim, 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 bim. Lagi, awak. Halo, cantik. Hai. Bapakmu pedagang madu ya? Ih, kok tahu? Aduh, tubuhmu ala kungkungan nyawan. Masa gitu? Benar, yang rayu. Mabuk, mabuk gending ini ada dua, ini boleh begending viral. Anjir. Belisin nih kan. Gue ngaji Bandara Ngurah Rai deh. Kuda Bali gumine panas gati. Yuk, yuk. Sing lemane apa tangi masih ongkat. Ye mesabut pesu pelong alapa. Malalung jejahin rebut buyung. Apa buin lagune galak-galak. Ya mamilih midang ae barang. Suba tawang lagune galak-galak. Lumasare mentana bawak-bawak. Lagu jani bungutne buju-buju. Sadelana bungutne idang ijo. Asik. Nanging beli dini lakar siaga. Karena kaping sasaran lagune nyelbut. Yen tiang dadi punyan cempaka ane minyi. Cempaka? Heeh. Dene cempaka nih. Kenapa emangnya cempaka? Beli kar dadi dangap-dangap nih. Dangap, dangap. Main, main dangap-dangap. Makabar nyelepek. Jorok nih, Bing, jorok nih, jaroh nih. Makabar nyelekep. Coba, coba. Nya, nya. Lah, nya, nya. Lele. Lele. Topek. Oh. Nak kabar ya lekap. Ya lekap. Bandara Ngurah Rai. Bali karda di dangap-dangap nih. Eh, gente. Makabar. Eh, ya, aku sakit gedé, Bang. Bener. Eh, bisa ada dangap-dangap, tapi punyan bingin gitu. Mas aja ya. Sing punyan bingin. Mana, Bu? Palem botol. Dalem. Sing kéto, mula cenduk bayuné. Dalem, Bu Haji. Nah, nih, nih, nih. Yén tiang dadi sundésa, trengkeng abang galang. Aduh, Yang. Nggih. Bangké John Stromping. Jongkokin. Beli karda di tukang kompane. Oh, gitu. Jongkokin kecirin ban capretu. Ijo song ini. Sing nakonang song lambat, sing nawang kesempatan langsung kan kumpul. Ya langsung kumpul sing nepukin song, karena lengis kan mabading, mapras-presan. Oke. Sinampura. Oh, Bit. Sinampura. Makedéka, makedéka, nasamilah magenyeka. Bocah dangdut. Beli tanah. Yo, yo. Beli tanah, beli neng aji telu tengah. Yo. Ngalah somah, ngalah somah, atau sing taén melik jumah. Sing taén ngoyong jumah. Mali sambung, mali sambung, maliné ditu di Flores. Bali sibuk, bali sibuk, dadi pregina bondrén. Oh, ada Bali. Yo, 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 yo. Peteng tiang dingin mangantosang sabetekan beliné mulih. Uduh adi, adi jegég sayang beli. Ampiang ja beli pasti, pasti kar mulih. Tiang sing sabar, suba maninggang. Éngkén sahir lagu nika. Ah, sahabat ya sayang. Sing maningkang itu. Ah. Sahabat. Tiang maningkang. Ah. Sabar ja sayang. Nyanan banga ja di duran. Di duran. Tiang sing sabar. Suba ngantosang. Sabar ja sayang. Nyanan banga ja gagapan. Oh, itu baru pas. Tembok bataku, tembok bataku, satu biji 2.000. Tembok bataku, tembok bataku, satu biji 2.000. Udah. Iya, disuwun, kenapa berjalan, konyang berjalan, lanjutan aja nih. Artinya apa? Lanjut ya kan? Coba nih, Mas. Ini kan diingatkan kan, ya kan? Coba lu. Tembok bataku, tembok bataku, satu biji 2.000. Nah, ini ada dulu nih. Tembok bataku, tembok bataku, satu biji 2.000. Artinya apa? Aku benasian. Bataku besik mula aji 2.000. Adi itu aja. Yang banyak bataku ini malah mudah. Eh, beli. Adi nyelek besik. Eh, ajum ke dadi cowok. Eh, ling tuni raga jak telu néné nah. Magening saling saut tuh ada artiné. Tuh madan ngerayu. Masa sing bisa ngerayu? Hah? Biasa, Bro. Udah dulu tak orang duduk bareng atau orang ayah. Ngampura, eh. Jero Nantri, tiang jelema tua, tiang. Bagaimana? Tiang ajak ke merera, isi rayu-rayuan kéné. Oh. Tiang nak enek kating tiang kén semeton niki di Lembeng. Tiang jelema tua, ngurusan ajak ke wanitia, tiang nak sing juari saja. Awé. Oh, ya. Kejang soléh kan, kéngkén tadi. Pasang sing juari beli. Naé beli. Coba ngerayu ngajak ngalung naé. Jeng oyong. Biasa, biasa. Sing. Kejang sing juari. Ah. Juarian ibu ini mesti gitu. Beli, wéh, sing kéngkén, beli. Jadi sebelum ulinan. Coba. Biasa, bro. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Aduh, lato-lato nak cuma. Asal sing juari. Biasa, bro. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Hei, beli coba, sing. Sing juari. Sing kéngkén, santai yén. Sing juari. Sing juari. Éngkén né. Bungut jangan. Nah, éngkén tuh. Amang jai Petro. Majelis, masa bungut jangan apa beli. Bakat mailonan baru biasa, tuh biasa, terus bekenai kang biasa. Ning awak, makening biasa, makening udah mesti nyaplok bungut. Ku jelas sing nyaplok karena bungut sing metampak nih. Bisa ada penyanyi mesti nyaplok bungut. Boleh bisa udah gitu. Ini beli. Cai beli. Cang beli. Awak. Ding mati bunyi cai. Oke. Ida dané penonton, nu nyeneng éling cén atur cangé. Cang jelema tua, cang sing juari makéné-kéné. Men? Nen ayo. Sing kéngkén. Iya, sing kéngkén udah caplok bungut. Bener, cang kan begini ekspresi seorang penyanyi. Benar. Harus lagu itu menjiwai. Menjiwai. Sing juari. Sing juari. Sing juari. Cang mai, ngakin itu mai. Nah. Yang gitu. Tabrakan. Oh, tabrakan. Awal masalah begitu. Ada nih kecelakaan sing sengaja. Jadi, ada. Nah, jadi gini, sing sengaja. Siap, Ci. Deh, Ci, mabéla ajak ya, nah. Nyén mabéla ajak Petro. Sira malih mabéla riki, masyarakat riki, dulu sama Surya, sama sing kéngkén. Malih guna sing sengaja. Eh, Bu, Bu, né patuh potong sertiang, eh. Kéngkén. Bu, mau pilon ajak Petro gitu. Tiang nak luh né, Bu. Bu nak luh, tiang nak luh. Masa Bu sing membela tiang? Wih, gedé santak sun cio, Petruk, cie. Eh, sing sengaja ya, harus. Siap, Ci. Eh, Ci, beli minum. Sekarang gua udah beli minum, dia las. Gua aja ya. Ya, mau nyamu aja, cokor dulu. Cokor tuh. Menang. Eh, Petruk, cie. Kijap-kijap matan ci. Oh, mara liu dini pendukung ci ya. Mara liu dini penggemar ci ya. Aing pacing nyelek encang sebagai kaum wanita gitu. Né orang ibu Pragina Legend ngemang contoh ring ida dané dini. Kéné nah. Mumpung ci sing sengaja, né ada pipi kanan, pipi kiri, diolas dimangsek. Yén sing ci puas, diolas lalung saja nih. Aduh. Bang Suparlan yang penggemar ci, amah saya ngalung. Lengah, jelema lengah. Amah lalung. Sing nawang kesempatan, aduh, kesempatan jalan, Bro. Amah, maju, Bro. Aduh, gregetan cang ulit. Ini, Bre. Amah ngalung. Amah, Bro. Amah. Amah. Cai ngamah. Cai. nang amah. Wih, cai nyaplok bungut, cai ngamah. Déngang malu makena nah. Makena nggih. Cai jelema truna gedé baé jani orang amah-amah. Resiko dong. Baru alung ini orang. Alung endeng malu. Hah? Cang jelema tua. Cang sing nyak. Pipi kanan, pipi kiri, amen sing puas lalungin. Lalungin lah. Linjang nih, wali, Ida Betara Sakti ning Pura Dalem. Péh, ngaluh ririh, doang. Hah? Ada dua kéngkén? Liap nak ramé, ngalih kesempatan. Cang gitu. Pipi kanan, pipi kiri, amen sing puas lalungin. Lalungin langsung tuh. Nang neng, tut ngigel bani ngomong gitu. Sing ora ini. Bypass, nganina. Di sepi nih, Bu. Benar. Sama saya itu aku pandai remeh. Tapi cewek. Asal ku main-main sama desa. Hah? Desa itu kan? Anginan ngidupang kéweh, beduk matiang kéweh. Mana gitu? Do naik kéto tawang Kak, senadi kéto Kak, jak macam-macam. Ya kan mau ngatur jelas sih. Yang sebagai laki-laki, yang tidak mau kan meremehkan, melecehkan ke wanita. Jadi gini. Yang laki-laki yang bisa mengangkat harkat martabat wanita. Biar sejajar dengan laki-laki. Perbuatan yang itu begitu keliru. Oh. Nah. Oh, dukungan masyarakat. Artinya apa? Nak tidak disengaja. Tidak disengaja. Oh, biasa. Boleh, jatuh. Biasa manusia, benar, ada benar, ada benar, tidak sengaja. Nah, nah, maaf, nak ke Maaf, yang maaf, yang mungkin perlakuan yang berkelewatan, ampura, wedangan anak istri pinaka saksi. Damai, damai, damai. Ampura, damai. Damai, Bu. Iya. Adi biar terima, hei. Artinya kan saksi yang makeluan sang hidup. Kok bin telun mati bin abulan. Maka cang milu melasang nih, Madiman. Aduh, main awak man, makin kene. Ini ngon kesempatan. Tak ada orang cuma sing tepuk ini. Dia nak kesempatan dalam kesempitan, tawang Kak, senadi gitu. Ah, benar. Apa pengayah, ya pengayah lo, apa pengayah muani, sing gitu. Jani karya kan suba. Bro, bro, adi yang ngegongang di kadi. Ini tukang nek. Tandu niki tuh biasa nak parekan. Aduh, aku nggak pernah ikut campur, banyak, bah, banyak menyelesaikan. Jani kene, enten. Karya suba mamargi antar. Betul. Nah, sakéwala pangrena amoning nyidang ngaturang ayah, lan pamit balu. Ngiring Ida Dané sareng sami. Ternyata rajuna kenyal ya. Ayo, nggih, dané semeton titiang sareng sami, sejebak jagat. Lembeng. Niki ring Lembeng, suksma banget sampun ledang, ulemin pinaka titiang pragina duwé sami saking Bangli, minabda wénten iwang sinalih tunggal, tunas bangun pura, puputang titiang ayayang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.